Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Reminders to all the devotee of St. Jude, when entering the church premises and when attending the Holy Mass, kindly turn off or put your cell phone into silent mode. Refrain from using, taking pictures, or texting, especially if the Mass is ongoing. Let us maintain the sanctity of this church and the holiness of the celebration of the Holy Eucharist. Thank you. Maluod po ang gabos para sa novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Horatio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat tulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin uliman kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na tamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ikan mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Hilikay mo kami, ansa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuan ning taho. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka ng Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang kabos.
Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po Martes sa apat na simana kan pagkapasko. Mga mass intentions po. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Hill Monzon, Agnes Ranyada, Francia Armero. For the special intention, healing and fast recovery of Marites Belen Borromeo, offered by Marnele Gemino family. For good health and for family, offered by Loningning Brigalda. For board examination and to pass, offered by Crisamel Millares, Jan Zig Sorbano. Special intention offered by Anonymous. Para sa kalagkan mga minasunod, Maria Shelo, dulot kan Josh Lagman. Evelyn, dulot kang Orfano family. Graceta, dulot ni Ray Belista and family. Ray, dulot ni Carolio family. Mercy, dulot ni Jean Merandilla. Eusebio and Asuncion, dulot ni Lilia Soto. Dario Jr., dulot kang Civilianos family. Chufilo and Elisa, dulot ni Janilyn Rainera and family. Gerardo, dulot ni Avila Lopo and family. Abelia, dulot ni Noel and Victor Gabarda Avila and family.
Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Banban magarawit na madya, paladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirap na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsirap na. Sa ngaran nga namaasin, nga nakiyasin, nga ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro ka ng Espiritu Santo, mapasaydo ka boss. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa ka boss mga tugang. Maray na hapon man po, Father. Akunta an sa tuyang mga kasalan, nga ning magkaliw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka boss. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang, nagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos ng Heles asin Santos, asin sa inyong mga tugang, nako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darakon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, itugot mo, na kami nagsasamba kan mga misteryo kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan, magkanigong mag-ako kan kaugmahan sa pagtubos sa mo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Enot nababasahon, ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. An mga nagkawararak huli sa persekusyon na nangyari pagkagada ni Esteban, nakaabot sagkod sa Phoenicia, Chipre asin Antioquia. Alagad ang tataramon, ibinalangibog ninda sa mga Hudiyo sana. May nagkapira sa inda, mga taga Chipre asin mga taga Cirene. Pagabot sa Antioquia, tinukdoon man ang mga Griego, dapit kay Jesus na kagurangnan. Ulit tasinda tinatabangan nin kagurangnan. Dakol ang mga nagtubod asin nagsunod sa kagurangnan. Ang bareta na ini nakaabot sa simbahan sa Jerusalem. Kaya sinugo ninda si Bernabe sa Antioquia. Pag-abot asin pagkahiling kan biyaya nin Diyos, naugma siya. Asin sinadol ang gabos na magdanay, na buronyog sa kagurangnan. Hulita si Bernabe marhay na tawo, pano nin Espiritu Santo asin nin pagtubod. Dakol ang bilang kan mga nadaran niya sa kagurangnan. Dangan si Bernabe nagpasiring sa Tarso, sa paghanap ki Saulo. Kan matagbuan niya, ipinag-iba niya sa Antioquia. Bilog na santaon, dumansinda nagtrabaho sa simbahan na ito. Dakul na mga tao ang tinukdoan, asin duman sa Antioquia, enot na inapod ang mga disipulos na Kristiyano. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Umawon an kagurangnan nin gabos na banwaan. Umawon ang kagurangnan ning gabos na banwaan. Sa banal na bukid, pinatindog nin kagurangnan an sa iyang syudad. Namomota nin kagurangnan an Jerusalem. Urog ki sa gabos, na eerokan ni Jacob. Mga magayon na bagay ang sinasabi dapit sa imo, o banwaan nin Diyos. Umawon ang kagurangnan nin gabos na banwaan.
An Babylonia asin Syria, ibibilang ko sa mga nakakamidbid sa ko. An Palestina, Tiro asin Ethiopia, ini mga aki niya. Asin dapit sa Sion ipagsasabi, an gabos tuminubo gikan sa iya. Umawon an kagurangnanin gabos na banwaan. Sasabihon ninda kung bilangon na ang mga banwaan. Ini tuminubo gikan dyan. Asin ang gabos mag-aawit mantang nagsasarayaw. An sakong ginikanan, yaon dyan sa imo. Umawon ang kagurangnaning gabos na banwaan. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia. Alleluia. Ikababurangan ang dalan, ang buhay asin katotohanan. Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pinipinta kasi sa Jerusalem ang pagdusay o dedikasyon kan simbahan. Tigliputan kay ito, asin si Jesus yaon duman naglalakaw sa portiko ni Solomon. Pinagtiripunan siya kan mga Hudiyo, asin pinaghapot, sagkod nuarin mo kami papahalaton, kunikaan Mesiyas sabihon mo sa mo ninhayag. Sinimbag sinda ni Jesus, sinabi ko na sa Indo, alagaday ka mo minatubod. Sa kuyang saksi, ang mga ginibo ko sa ngaranin sa kuyang ama. Alagad huli ta kamo, bakong kabilang sa mga karnero ko, day ka mo minatubod. An sa kuyang mga karnero nagihimate kan sa kuyang tingog. Midbid ko sinda, asin sinusunod dinda ako. Buhay na dayong kasagkoran itinataw ko sa inda. Day sinda mawawara sagkod paman, asin dainin maagaw sa inda sa sakuyang kamot. An sakuyang ama, na iyo ang nagtao sa inda, nagtao sa inda sako, iyo ang pinakadakula sa gabos. Asin dainin makakaagaw ni anuman sa kamot ni nama. Ako, asin ang ama, saro sana. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Igwa kay itong sarong church father na angaran si Tertullian na nagsabi around 197 AD na ang dugo da kan mga martires iyo ang banhi kan simbahan. The blood of martyrs is the seed of the church. Nahiling pa no kan church father na si Tertullian na ang satuyang simbahan, ining satuyang katolisismo, mas naggadakol, mas nagiging makusog, mas nagiging makapangyarihan, pagkatapos na magkaigwa o makawitness nin mga martir. Itong mga tao na nagdudusay kan sa indang mga buhay. Nahiling ni Tertullian na ang dugo kay ning mga ginaradan na martir. Iyo ang nagtanom nin mga banhi, tangani na magtalubo an sa tuyang pagtubod. Asin iyo man ini ang pinagtutubodan kan sa tuyang simbahan maski kay tupa. Asin nakabasa ini duman sa sinabi ni Jesucristo na unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single grain. But if it dies, it yields a rich harvest. Ninhuli ta sa mga martires kay ito, nagsusunod man sana duman sa dalan na ipinahiling sa inda ni Kristo. Ining si Kristo na nagsasabi na siya ang dalan, ang katotohan, asin ang buhay.
Araw kay ning sentimiento na hiling niya to duman sa enot na pagbasa, hali sa gibukan mga apostoles. Pinagpahiling duman sa retrato kay itong panahon kung paano su persecution during the early church. Nagresulta duman sa kadakol na mga tao na magbale sa satuyang pagtubod. Pinagsabihan kita na sa mga paratubod, nagduman sa kadakol na mga lugar sa Phoenicia, sa Chipre, sa Antioquia. Pagdumaninda, kadakol na mga tao duman ang nag-convert, lalong-lalo na sa mga hentil na nagisindang mga Kristiyano na. And we continue to see this kind of exclusion, this kind of inclusion duman sa mga banyaga, sa mga pagano, sa mga bako Hudiyo na nagbabali na sa satuya na pagtubod. Kung pagduman man kita sa satuyang ebanghelyo, pagpapadagos ini kan ebanghelyo niya to kasuhapon, na kung sain pinagsabi ni Jesucristo, naigwang mga karnero na bako miyembro kan sa iyang aripunpon. Pero kinakaipuhan man ining mga tawong ini sa iya man naigiya. Sabi ni Jesucristo, sindaman ngaya, madangugan sa kuyang boses, asin sida mga kabale, digdi sa saro na aripunpon. Asin magkakaigwaman sa nasinda, nin saro na pastor. Ini mga pagbasa na ini, mga tugang, pinagpapahiling sa tuya na ang kaligtasan, bako sana para sa mga Hudiyo. Pinagpapahiling kay ini ng kaligtasan, bako sana sa partikular na grupo, arog nyato na mga Kristiyano o mga Katoliko, kundi para sa gabos na katawuhan. Kaya nga ni sa Ebanghelyo, pinagdagitan ni Jesucristo sa mga Hudiyo duman sa Jerusalem, nanday sa iyang nagtutubod. Biko ninhuling ay tabako kamo, mga partekan sa kuyang aripunpon. Iningayang mga karnero na nakabilang sa kuya, nagdadangukan sa kuyang boses. Aram ko sinda, midbid ko sinda, asin ako midbid ninda. Asin pinagtatauan ko sinda, nin buhay na daing kasagkoran. Sisay ining mga karnero na pinagsasabi ni Jesucristo, kundi anbilog na katawuhan na ibinalik ang mahal na Diyos sa iyang universal na plano nin pagliligtas. Magayon ining pagirumdum sa tuya, lalong-lalo na ngunya na panahon nin Paskwa, nin hulita, pribilehiyo man nanggad sa tuya, na makabali kita, digdi sa plano kang mahal na Diyos kan sa tuyang kaligtasan. Kaya inaapod kita na papapagpananayon niya to, na magsunod sa boses kan sa tuyang kagurangnan, ang tunay na marhay na pastor, asin man maging testigo kan sa tuyang kagurangnan sa gabos na sa tuyang kinakahampang. Sa kinaba na ini, sa tahaw kan sa tuyang mga kadipisilan, sa tahaw kan sa tuyang mga pinag-aagihan, maski nga ni pagpapasakit sa satuya, siring sa ginibo kay itong mga naenot na Kristiyano sa tuya. Ining mga naranasan niya to na pagpagal, ining mga naranasan niya to na kadipisid na lugod day magpundo, kundi mas magpatalubo pa, digdi sa satuyang pagtubod na pinagtataw sa tuya, kan sa tuyang marhay na pastor na si Jesucristo. Amen. Kaming idodolon, kundi sa mong pagkamuon, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangnan, ining atang niya mongonyan.
Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sinong atang makumalugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing tambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, warasan na kabidanay na magugma, huli kan mga misteryo paskwal, tanganingan padagos nagibo, kan pagbago sa mo, magin para sa mo, danay na dahilan nin kaugmahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. itasan mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurang na ni pagrukiyaw sa gabos na panahon. At ang ngani mas mamuraway na arubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinisikwal binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugmahan gabos sa bilog na kinakban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Palalanan minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimipi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako ka mga bos, asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga bos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sakod na ikaag na to. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanghaning malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan akwa sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mibibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na dayeng kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa imong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ahas kitang magsabi, Aman niya mo, na yaon sa langit. Pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mogmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikan nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kairaki kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kairapi kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami, nin katuninongan. Mga tugang uyaan, Kordero kang Diyos, Jesucristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan. Kitanhawa kasi ni Kristo sa buhay dahil kasagkoran namin.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.